kita masak daging. Ini kita masukkan cili yang sudah kita blend. Kita kacau sampai kita tumis sampai wangi. Tumis kita sudah wangi, kita masukkan daging. Kita masuk air. Itu kakak selalu suruh saya masak. Kadang saya bukan. Ini saya masuk serai, masuk daun kunyit. Saya masuk serbuk kunyit sikit. Saya serbuk kunyit hidup tak ada, saya pakai serbuk kunyit. Sekarang kita masukkan santan. Kalau kita taruh perasa, taruh garam, serbuk perasa, masukkan gula merah sedikit. Ini kita tunggu sampai masak. Oke, dagingnya sudah masak. Saya tutup api, kita angkat. Oke, sudah siap. Gulai daging kita sudah siap. Ini ada sambal bakso dengan batang bawang goreng telur. Mari makan.
Masa saya goreng bakso dengan masak sayur nih, saya tak ambil video. Kawan saya ada datang, jadi saya masak-masak saja sekali cakap dengan dia, jadi saya tak ambil video. Masa saya makan nih, hujan sangat kuat, sangat lebat. Jadi kita cakap pun tak boleh dengar.